Caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Matthai thawngṭha dal 15 caang 20 le caang hnih in Matthai thawngṭha dal 15 caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang riat ka van rel lai. Cuka ram i a ummi Kanaan minu pakhat cu a sinah a ra i, David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko, tiah fakpi in a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a lat lo. A zultu kha an ra i, Hi nu hi kalter ko, a kan zul lengmang, a kan auhnawh lengmang i hna a kan hnawh, tiah an ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu, tiah a ti. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khukbil in a kun i, Bawipa, ka bawm ko, tiah a ti. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo, tiah a leh ṭhan. Minu nih cun cucu a si taktak ko, Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cu bawi cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei, tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si, na duhmi cu kan tuahpiak ko lai, tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi hika hin zoh hmanh u law Kanaan minu pakhat cu a ti. Cuka hmun cun a ra i, Maw Bawipa, David fapa, ka zaangfah tuah, a rak ti. Maw Bawipa, David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuachia nih a tuah tuk cang i khi awlokchong in ka um ko mu tiah khan fak pin a au tiah ti mu fak pin a au tiah ti. Nain hika hin Jesuh nih bia kaa khat hmanh a lat lo ti. Ei chim duhmi cu a theih lo cu si lai lo cu. Bawipa cu kan thinlung duhnak hmanh a kan hngalhpiaktu le kan ruahmi hmanh a theitu si cu mu. Ziah mah tluk i a aumi cu dinte kan chimmi hmanh a theih cu mu. Ka va si sehlaw ti i kan ruahmi hmanh a theitu si cu mu. Ka hin ke bia kaa khat hmanh a let lo tiah a ti. Jesuh nih bia kaa khat hmanh a let lo a timi nih khin khattelei kam in ka van chim a si ahcun ai theihter lo ti khawh si. A theih ko na khin ai theihter lo ti khawh si mu. A theih ko. Bawipa Jesuh nih a theih ko. Nain ai theihter lo ti khawh si. Pakhatnak ah a zultu kha an van ra ṭhan i ti. Hi nu hi kalter ko an ti. A zultu bak nih khan Bawipa Jesuh kha mah minu ṭhawl ding ah khan heh tiah an chimh. An fial te ko usih. Bawipa hi nu hi kalter ko tiah an ti. Zeicahtiah an ti. Hi nu hi kalter ko. Zeicahtiah a kan zul lengmang an ti. A kan zul lengmang. Cu hnu ah a kan au hnawh lengmang an ti. Cu hnu ah hna a kan hnawh tiah an ti. A zultu nih Bawipa Jesuh cu mah minu kalter ding bak an he tiah an chimh. Hi nu hi kalter ko. A kan zul lengmang, a kan au hnawh lengmang i ti a kan au hnawh lengmang i ti a fiang tukmi cu voikhat lawng a rak au lo ti hi a fiang tuk. Voikhat lawng hi a rak au lo ti fiang tuk. A kan au hnawh lengmang ti. A kan au hnawh lengmang. Hna a kan hnawh. Cucaah kalter ko tiah an ti. Cu tikah Bawipa Jesuh nih minu cu a leh i a timi cu Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawng a pei thlah ka si ko cu tiah a leh. Israel mi a tlaumi tuu hna sin lawng pei thlah ka si ko cu a ti. Minu cu Israel mi si lo. Kanaan minu Gentile mi si. Israel mi si lo. Chim duhmi cu nangmah cah thlah ka si lo ti he khat cu nangmah cah ka ra lo ti he khat cu mu. Kei cu Israel mi a tlaumi tu hna caah pei ka rat ko cu. Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawng a pei thlah ka si ko cu ti. Ka minu cu Israel mi a si lo. Tawng hmanh u law. Mah tiang zong ah khin ti Bawipa Jesuh nih khin zei ei rel ter lo mi khi a lawh ai lawhter. Mah minu a tonmi harnak kha Bawipa Jesuh nih zei ai rel ter lo mi kha hika hin ai lawhter timi kha van chim ka duh. Cu hnu ah minu Jesuh nih cun oh sorry cu tikah a ti minu cu a ra i ti a hmai ah khupbil in a kun i Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Bawipa ka bawm ko. A ra i ti mu khi a khup ai bil ti a biak. A ra i minu cu a ra i ti Bawipa kha a biak i Bawipa ka bawm ko tiah ti. Khupbil bak mu a biak. Bawipa Jesuh kha a biak. Khupbil in a kun i Bawipa ka bawm ko tiah ti. Cu ahcun Bawipa Jesuh nih a leh ṭhan. A leh ṭhanmi cu Jesuh nih cun minu cu a leh i ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh ṭhan. Ngakchia rawl cu i lak riangmang i chim duh cu uico tete pek cu a hmaan lo. Uico pek cu a hmaan lo. Tuak hmanh u law hika hin Bawipa Jesuh nih zei ah aa relter lo timi kan hmuh khawhnak cu ti. Ka hin Israel mi mu a tlaumi tu hna sin lawng pei thlah ka si ko cu ti cu mu cun a aumi kha a voikhatnak le bang cu ai theihter lo a let bak lo cu mu cu hnu ah cun zeitindah ti rih ti si ahcun uico timi biafang a hman Bawipa Jesuh nih hin mu uico timi biafang hman i kan hngalh dingmi cu Bible cu chung zongah nan rel lai i uico a hmannak zawn tete khi va rel hmanh u law upatmi khi a hmang lo cu upat lomi sin i hmanmi biafang a si. Mu atu ah minung le minung kan i pehtlaihnak zongah hin na upatmi minung khi zeitik man ah uico he khin na tahchunh hna la lo. Cun na upatmi sinah mah bantuk bia hrimhrim hi khi na chim dingmi na chim la ti hi ka zum bak lo. Uico timi cu upat lomi sin i hmanmi biafang khi si. Nan hika hin Bawipa Jesuh nih minu sinah khin a hmanmi cu uico timi biafang kha a hman mu. Cun nih cun khi upat lomi a sinak kha ti a van langhter timi kha van chim ka duhmi cu si. Kha. Tuak hmanh u law mah minu hi mah Kanaan minu hi zumhnak taktak ngei loin Bawipa Jesuh sinah hin rak kal sehlaw zumhnak taktak ngei loin Bawipa Jesuh sinah hin rak kal sehlaw hi a hmuhmi nehsawhnak nih hin a lung a donghter bak hnga. Ka nolh rih lai mu. Hika zawn ah hin ti, hi minu nih hin ti, zumhnak a ngeih lo ahcun, cun zumhnak tel lo bak in ti, Bawipa Jesuh hi khi rak fuh selaw, rak dawi selaw, a hmuhmi nehsawhnak, zawmhtaihnak a tonmi nih hin a lung a donghter hnga i ai ngol diam ko hnga, ai ngol diam ko hnga. A pehzulh lem ti lai lo, a pehzulh lem ti lai lo. Zei ruangah tuak hmanh u. Mah tluk in Bawipa, maw Bawipa David fapa ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a tuah i ka awlok a chong tuk tiah a au ko natein Bawipa Jesuh a let bak lo cu ai theihter bak lo cu mu. Cu hnu cun zultu an rak ra rih lan timi cu mah minu hi kalter ko an ti cu aw tuak hmanh u upat hna sul an ti bak lai lo cu zultu sin zong in ti nehsawhnak a ton cu hi nu hi kalter ko timi hna cu van tuak hmanh u mu. Hi nu hi kalter ko hna a kan hnawh a kan au hnawh lengmang a kan zul lengmang hi nu hi kalter ko timi cu ti Bawipa Jesuh Khrih zultu sin zong khin ti tlawmpal te khi nehsawhnak te ka van ti hnga maw ti mah bantuk zong khi a tong cu mu kha khi zultu sin khi zei kan ti lai zei rel lonak te mu kha zong kha van ton ti kha ka chim duhmi cu si. Cun dawtmi hna mah bantuk hi taktak le ngaingai tiah cun zultu nih a ning an zahter ti zong ti khawh si ve cu. Kha. Nan khuaruahhar tuk simi cu tuak u law dongh tiang ka rel ah khan ti. Ai ngol bak lo. Hi minu hi ai ngol bak lo. Zumhnak tu in khan Jesuh sinah a rak tlimi minu a si timi kha fiang tein kan hngalh ti kha van chim ka duhmi cu si. Ka nolh ṭhan lai. Hi Kana minu hi zumhnak ngei loin Jesuh sinah rak tli sual sehlaw hi bantuk a tonmi vialte a hmuhmi nehsawhnak nih khan mu zeirel lonak nih khan a lung a donghter hnga i a rak i ngol diam lai. Bawipa Jesuh zulh dawi kha ai ngol bak la mah a tonmi nih khan a ngolter bak ko lai. Nina minung tampi zumhnak tan lo in le zumhnak ngei lo in Jesuh a fuhmi kan tam tuk. Jesuh a dawimi kan tam tuk. Mah ruang ah pei lehnak kan hmuh hlan ah kan i ngol lengmang hi. Ningzahnak kan tonmi ah pei kan i ngol hi. Si ko lo maw? Zeirel lonak te kan tonmi ruangah pei kan i ngol hi. Na minu cu ai ngol maw? Ngol hlah, ngol hlah. Zumhnak in Jesuh sinah a tli. Tuzan ah kan dihlak tein pumpak cio i hal usih ti ka duhmi cu mah nu dirhmun ah nu kan si pek pa kan si pek ah mah nu dirhmun ah hin um ve ning law hi bantuk hi tong ve ning law hi bantuk lehnak hi tong ve ning law hi minu sin i a hmanmi biafang te hi Bawipa Jesuh nih kan sim hmang ve sehlaw zultu nih minu si an hmanmi hi kan sinah hmang ve hna sehlaw kan dihlak ah hin pazeizah nih dah kan tuar khawh ve hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Keimah pumpak zong mah Bible ka rel ah hin keimah le keimah hi mah minu dirhmun ah kai chia i ka tuar kho ve hnga maw timi khi kai hal lengmang mi question biahalnak bak si. Pazeizah dah kan i let hnga le kan kir hnga? Asiloah pazeizah nih dah minu nih a tonmi hi kan ton khawh ve hnga, kan tuar khawh ve hnga? Cucaah dawtmi hna, a pakhatnak ah a fiangmi cu minu nih hin zumhnak ngei loin Jesuh rak fuh selaw cu ai ngol diam lai i kham a rak si ko hnga. Bawipa Jesuh nih a leh lomi hmanh ah khan ai ngol diam hnga. Mah i ai ngol lo hmanh ah a zultu sin nehsawhnak a tonmi nih khan a ngolter hnga. Asiloah Israel mi caah aw Israel mi a tlaumi tu hna sin lawng pei thlah ka si ko cu nangmah ca cu ka rat ṭung lo anih cu Israel mi si lo cu mu mah zong nih khan mah bia zong nih khan a ngolter ko hnga cun ngakchia rawl cu i lak riang ma uico pek cu a hmaan lo timi bia lebang kha a fak tuk mi si cang i ti cu nih cun a ngolter ko hnga na minu cu ai ngol lo ai ngol lo zei ruangah amah cu teima tein a kawltu a rak si. Teima tein a kawltu kha a rak si. Cucaah cun dawtmi hna, a biapi tukmi cu Bawipa Jesuh kan kawl tik zong ah hin teima tein a kawlmi kan si dingmi hi a biapi tuk. Teimak hi a biapi tuk. Atu ahcun rianṭuan vial hi kan teima ngai cu. Rianṭuan ah cu kan teima taktak. Nan Bawipa kawl ah ti na teima maw timi hi kan i hal ding si. Bawipa kawl ah teima ten Bawipa Jesuh hi na kawl maw? Rian vial cu teima ngai kan ṭuan cu mu, auṭhi kan ṭuan cu mu. Kan teima tu rianṭuan le thil dangdang tu ah cu kan teima taktak. Nain tuzan ah hal kan duhmi cu Bawipa Jesuh na kawlnak ah na teima maw? Minu cu teima ten a kawltu a rak si. Tei ama tu. Ai ngol lo. Ai ngol lo. Tei ama tuk. Dawtmi hna, teima ten a kawltu cu caan ṭha zongah siseh, caan har zongah siseh Pathian a zummi kha an si. Zei bantuk harnak an ton zongah khan ti Bawipa a zum ṭhiamṭhiammi kha an si i lawmh an ton caan zong i Bawipa a zum ṭhiamṭhiammi kha an si. An zumhnak ah fek tein a dirmi an si. Teima tein a kawltu cu an zumhnak ah fek tein a dirmi kha an si. Nina minung tampi cu te tuak hmanh u. Thil kan cung i a ṭhat caan lawngah khin khi zei kan ti la oh khi ka zumh ruangah si kan ti cu mu nan thil kan cungah pakhat khat a tlamtlin lo tu ah khin cun ti hi hi zong hi ka Bawipa ka zumh ruangah a si timi kha khi khatiang kha kan ruat kho ti lo. Tahchunhnak ka van chim la mu. Teima tein a kawlmi hna cu thil ṭha a ton zongah aw Jesuh ka zumhnak ruangah hi ka hmuhmi si ti kha an cohlan. Thil ṭha lawngah si hlah. Harnak caan an ton zongah harnak an ton zongah khan aw hi zong hi Jesuh ka zumh ruangah a si ṭhiamṭhiam ko timi kha an hmuh thiam ṭhiamṭhiam. Thil a ṭhat caan lawngah si loin a ṭhat lo caan zongah khan hi vialte zong hi Bawipa Jesuh ka zumhnak ruangah a si ko ti kha an hmuh ṭhiamṭhiam. Chim duhmi cu dawtmi hna, zumhnak in kar na hlannak ah hin na nunnak ah hin ti thil a ṭhami lawng na tong lai lo cu. A ṭhalomi zong na ton lai cu. Zei ruangah harnak zong na ton lai cu. Pathian nih hin harnak hmang in khan kan zumhnak kha a kan hneksak ve cu. Cucu na zumhnak hneksaknak ding caah cun Bawipa nih harnak cu an tonter hrimhrim ko lai cu. Nan harnak na tonmi hna kha aw Bawipa ka zumhnak ruangah pei hihi ka tonmi si hi Bawipa nih pei ka zumhnak hneksaknak caah hin hi harnak a hman hi timi kha na hngalh lo ahcun mah bantuk caan ah khan i ngol ol te kha tahchunhnak ka van lak lai mu zoh tuah u law mah vialte minu nih a tonmi vialte hi a taktak ahcun ti Bawipa nih a zawn a ruah lo caah a si lo Bawipa nih a dawt lo caah a si lo Bawipa nih a zumhnak a rak hneksakmi lawngte si cu a rak i theihter lomi zong kha ti Bawipa Jesuh nih mah minu a zumhnak a hneksaknak caah a si ko cu a taktak a ngaingai tiah cun Zeitindah a ti nan thei maw a hnu ahcun mah tluk Bawipa Jesuh nih zei ai relter lomi le uico he a tahchunhmi nu cu Bawipa Jesuh nih zeitin ti nangmah cu a ti zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si ti tuak hmanh u. Bawipa sin thangṭhatnak a hmu. Nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak ko lai ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam tiah a ti. Cucaah cu kha vialte a rak tonmi vialte kha a taktak le a ngaingai ti ahcun ti kha vialte harnak ningzahnak ti ko ning mu ningzahnak harnak a rak tonmi vialte zomhtaihnak a rak tonmi vialte kha a taktak cu a ṭha lomi a lo cu aw sinain kha vialte kha a taktak le a ngaingai ti cun Bawipa Jesuh nih a zumhnak a rak hneksakmi lawng te rak si dih. Cucaah teima tein a kawltu hna cu caan ṭha zongah siseh, caan har zongah siseh, Pathian a zummi kha an si. Ai tlaih peng ko. Khatluk i a harmi dirhmun a phan na ten ti Bawipa Jesuh kha fek ten ai tlaih peng ko. Makha teima ten a kawlmi cu an si ti ka ka chim duhmi cu si. Ka kha a biapi tuk cucaah cun tuzan ah i hlat usih. Teima ten a kawlmi kan si ve maw? Caan a har zong Bawipa fek ten ai tlaihmi kan si ve maw? Zeitluk harnak, ningzahnak, mualphonak kan ton zong ah hin Bawipa Jesuh i fek ten ai tlaihmi kan si ve maw timi kha kan nunnak i hal ding kha a biapi tuk hringhran. Cucaah cun dawtmi hna zoh u law a donghnak ah cun ti Bawipa Jesuh nih nangmah cu ti zumhnak a ngeimi na si ti hmanh a ti lo. Zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si ti. I dawtmi hna nina minung tampi nih hin zumhnak ka ngei tiah kan ti lai na mu. Zumhnak na ngeihnak kha khoika dah a langh timi te kha tuzan ah thuk deuh in hi minu nunnak hin nun kan cawng lai kan van zoh ṭi ding kha van in ti cu cang hrimhrim ah fanu cu a rak dam ti hi minu sin hin zeidah kan cawn khawh ti si ahcun dawtmi hna lungsaunak kan cawn khawh hi minu sin hi Kanaan minu nunnak in zeidah kan cawn khawh ti si ahcun lungsaunak in khawhnak tuar khawhnak. Hi Kanaan minu sinin tuzan ah kan cawn dingmi cu lungsaunak, in khawhnak, tuar khawhnak an si. Taktak le a ngaingai tiah cun lungsaunak hna hi mu zumhnak a ngeimi nu, a ngeimi pa caah cun hmanmi thilri hriamnam an si. Chim duhmi cu zumhnak i a hriamnam cu hei ti ko sih lungsaunak zumhnak i a hriamnam cu in khawhnak Zumhnak i a hriamnam cu tuar khawhnak hna kha an si. Tuar khawhnak ah ngaihchih bak a hau, lungsaunak ah ngaihchih bak a hau. Mah na ngaihchih lawnglawng khan zumhnak a ngeimi na si tinak kha si. Zumhnak ka ngei kan ti hna i kan thin hna tawi tuk ah khan cun khoika dah zumhnak i a hriamnam cu si ne si lo maw? Tahchunhnak ah khin kan singh khi rawk hnga atu ah khin rawl kheng ṭawlnak singh khi rawk hnga cu mu le tahchunhnak ah online hna in ka dawt nih khan mah a remhtu hei ti ko usih mu a remhtu khi a hei kawl hna hnga te a hei kawl hna hnga company pakhat hei ti ko usih mu hei kawl hna hnga ai hmuh ah chawnh hna hnga aw mat ti cun ka inn ah ka singh ka kheng ṭawlnak a rawk i nan nih kha a remhtu company nan si caah khan nan ka remh piak kho hnga maw tiah hei ti hna hnga aw remh piak tuk e an ti hnga i mi pakhat a rak phan hnga a rak phan hnga i mu zeihmanh i ken lo bak in van ra seh law keimah tu kha kanmah tu kha mahi remhnak ding ah cucu herh cucu herh van chuah hong kan ti seh law ziah mi hi company nih an thlahmi hna company nih an thlahmi hi a si tak hnga maw ziah company nih cun thil a remhmi company nih cun a remhnak thilri kha a ngeih hrimhrim hau cu mu. Ziahmi hi zeihmanh hriamnam i ken lo i a rami pa hi mah company a ṭuantu minung hi a si tak hnga maw timi zong kha a kan ruahter lai cu ruah lo ngah lo cu. I cucaah cun chim ka duhmi cu nihin ah hin zumhnak kan ngei kan ti ahcun lungsaunak cu kan ngeih chih hrimhrim haumi si zumhnak a hriamnam kha lungsaunak si zumhnak a hriamnam cu tuar khawhnak kha si zumhnak a hriamnam cu in khawhnak kha si cucaah cun nihin ni ah hin in khawhnak na ngei maw tuar khawhnak na ngei maw lungsaunak na ngei maw timi kha kan i hal dingmi kha a biapi tuk. Zumhnak a ngei lomi nih cun teimaknak an ngei bak lo. Zumhnak a ngei lomi nih cun an lung hi a sau bak lo. Zumhnak a ngei lomi an lungsau lo. Lungsaunak an nei lo. Zei ruangah lungsaunak cu zumhnak a theitlai si cu. Zumhnak i a hriamnam si cu. Cun zumhnak a ngei lomi cu in khawhnak an nei bak lo. Zumhnak a ngei lomi cu tuar khawhnak kha an ngei bak lo. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna, kan kaa nih cun zumhnak ka ngei tiah kan ti ko lai e. Nain a lang te ko lai cu. Zumhnak kan ngei tak le ngeih tak lo cu thil kan tonmi ah khan kan lung a sau maw, in khawhnak taktak kan nei maw, tuar khawhnak taktak kan nei maw timi kha si. Ka hin Kanaan minu nih dawtmi hna Jesuh a zumhnak kha a langhter. Hi Kanaan minu nih hin Jesuh Khrih a zumhnak kha a langhter. Lunghrinhnak pakhat hmanh a nei lo. Bawipa Jesuh a fuh tikah hin ti a zumhnak a langhter i lunghrinhnak pakhat hmanh a nei lo. Cucaah cun pei dawtmi hna ngol loin ngol loin a kawlnak a si cu lunghrinhnak pakhat hmanh nei lo. Cucaah dawtmi hna ahohmanh kan siah Bawipa nih ka thlacam rak ka let seh ti kan duh ahcun lunghrinhnak ngeih lo hi a biapi tuk. Cucu Jeim van kau ta hmanh usih. Jeim dal khat caang ruknak, Jeim dal khat caang ruknak, asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lungawṭawm a ummi cu an i timhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo ti. Ka hin Kanaan minu nih Bawipa Jesuh a zumhnak kha a langhter i pakhat hmanh lunghrinhnak kha a ngei lo mu. Cucaah cun he tiah a au hnawh kha. Cucaah zoh hmanh u law dawtmi hna, tuzan zongah hi Kanaan minu sin hin lungsaunak le in khawhnak le tuar khawhnak laksawng kha cawng ve hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. A lungsaunak le a in khawhnak nih thei tampi a chuahpi. A lungsaunak le a in khawhnak nih thei tampi chuahpi. Bawipa biakamnak hi mi zei nih dah an co ti si ahcun a lung a saumi le in khawhnak a neimi nih an co tawn. Cucaah cun dawtmi hna, a lungsaunak le a in khawhnak nih thei tampi chuahpi. Kha zoh hmanh u. Bible ah ṭha tein na rel si ahcun ti zumhnak a ngeimi hi an lung a sau dih. Zeiruangah zumhnak a hriamnam cu lungsaunak in khawhnak si cu. Kha a si ahcun kan unau pa Job kong kha van rel tuah u si. Jeim nih a ṭial. Jeim dal nga a si in ka zumh i Jeim dal nga cang 11. Jeim dal nga cang 11. Annih nih an in khawh caah lunglawmmi kan ti hna. Annih nih an in khawh caah lunglawmmi kan ti hna. Job lungsaunak kha nan theih i Pathian nih a donghnak ah a pek ṭhannak kong kha nan theih. Bawipa cu zaangfahnak le zawnruahnak in a khatmi a si. Kha Jeim dal nga cang 11nak timi cu annih nih an in khawh caah lunglawmmi kan ti hna. Ti an in khawh caah an tuar khawh caah khan lunglawmmi kan ti hna. Job lungsaunak kha nan thei a ti. Job cu dawtmi hna zumhnak a ngeimi pa si cu mu zumhnak a nungmi pa si cu mu. Kha Job lungsaunak kha nan theih i ti Pathian nih a donghnak ah a pek ṭhannak kong kha nan theih. Bawipa cu zaangfahnak le zawnruahnak in a khatmi a si tiah a ti. Cucaah cun an lungsaunak le an in khawhnak nih khan thei tampi kha a chuahpi ti kha kan hmuh khawhmi cu si. A donghnak ah cun ti Bawipa nih a pek ṭhannak kong zong kha kan thei tiah ti. Cucaah Abraham kan pa zong ti zumhnak a nungmi si caah khan ti Bawipa biakamnak kha mu kum 100 tiang hngah khawh bak ko cu. Cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na caan hi Bawipa pe ve law a phichuak cu amah tin a ra ko lai. Na caan hi Bawipa pe ve law a phichuak cu amah te a ra ko lai. Duhsah tein a si lai nain ti a cang hrimhrim ko lai. Duhsah tein a si lai na a cang hrimhrim ko lai. Cucaah cun atu lio ah hin ti rawl in thla a cammi hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu atu rawl nan ulhmi thla nan cammi nan pum nan i hremmi vialte khi a lo tlau la lo. Pakhat hmanh an lo tlau la lo. Bawipa caan khiahmi te ah khin a la zakhat in an rak kir ṭhan hrimhrim ko lai. Mah tu cu lungsau in hngah tu kha biapi mi si. Minung tampi cu nihin ah thla kan cam i tuni bak ah khin Bawipa lehnak hmuh kan duh. Ka chim duhmi cu amah caan te tu ah khan in let ko seh ti kha lungsau te hngah khawh i zuam. Zeiruang minung cu ti zeitik paoh hi kan caan sa ko cu. Nan kan theih dingmi cu Pathian caan a nei timi philh hlah usih. Mah ruangah Johan thawngṭha dal hnih hmanh ah zeitin ti Mary nih Bawipa Jesuh kha mitsur zu a dih cang ee tiah a ti. Zeitin ti Bawipa Jesuh nih ka caan a phan rih lo ti. Na a caan phak tikah cun ti kha mitsur zu ah a canter ko cu mu. Cucaah cun ni ni ah hin thla kan cam i Bawipa sinin lehnak hmuh colh ding kan duh kan hmuh colh lo tiah kan ti mah kong hmanh khi pehzul kan ca kan cam huam ti lo. Na tuzan ah ti Bawipa caan khiahmi tiah khan Bawipa nih khan an leh hrimhrim te ko lai. Atu i rawl na ulh thla na cammi vialte zong khi an lo tlau la lo. Pakhat hmanh lo tlau la lo. Mu Bawipa nih mu an let zakhat in zunnak caan ṭha kha amah caan ah an pek te ko lai ti kha tuzan zong ati thazaang pek le Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah ca cun atu an leh rih lomi cu atu a herh rih lo ti caah a si ko lai i Bawipa nih a ṭhat bik caan kha a theih ko caah khan amah caan ah khan hong kan let te ko seh timi te kha zumhnak ngei ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cun a kan leh hlan lo chung zong kha cam peng ding si a taktak ahcun mu voikhat cu ti kan unu pakhat nih khan thlacam a ca i pastor nu nih khan mei cu Bawipa nih amah tein cam seh an timi si i nangmah tein va cam nangmah te a phi hmu seh an ti Bawipa nih nangmah kha leh an duh ti cu mu e a ti le a va cam a va cam le mah khan a ra le pastor vai ka cam cang tiah ti cu ka cam cang tiah ti lehnak na hmu ti le ka hmu bak lo ti. Ka mu bak lo ti le zei can tiang thlan na cam hei ti le amah kha zong ka duh a nung ngai ve ka ti a lih lo. A ceu ke hlan am mang pa ve cu. Le anih cu 5 minute 5 minute ti. Pastor nu ani chuak tuk i. Zei a si a si ahcun va cam ṭhan te va cam ṭhan te le a si cun zei dah ka va cam la ti a si cun 5 minutes a tlawm tuk ahcun 30 minute maw 1 hour maw hei ti cu mu mah min pastor nih a lehmi kan chim hna lo an leh lan lo tiang va cam ti an leh lan lo tiang va cam ti Siamah mengkua ka ti hoi te A ka leh hlan lo tiang an leh hlan lo tiang timi cu hong ka let hlah sule ti hong ka let hlah sule ti cu aw cu fom cu an leh hlan lo tiang na cam fom la cu minung kan lung a hei sau lo ning khi ti u kan halmi dawh hong kan pe cu si kan ti cu aw minu hi zoh hmanh u law Van i tahchunh ve hmanh, a dirhmun ah in van i chia ve hmanh. Zeitin khin thla va um ve hnga? Hei tawk law Jesuh nih zei ei relter lo hlahlei i zultu zong van rat i amah ṭhawl ding bak in an bawipa an van forh rih cu hi nu hi kalter ko van ti. Nang teh zeitin khan na um hnga dawtmi hna? Minung caah cu mu hi lio caan hi buainak caan bak si. Thinlung ah khin buai lio caan bak si. Hi ka pehzulh ti a ṭha hnga maw? Ka au hnawh ti a ṭha hnga maw? Ka zulh dawi ti hna hin an ṭha hnga maw? Ah, hna ka hnawh ti an a ṭha hnga maw? Hna ka hnawh ti an ṭha hnga maw? Dawtmi hna, tuzan ah hin na tonmi kong han Jesuh voi zeizah dah hna na hnawh? Nang teh na tonmi kong he pehtlai in hin Bawipa Jesuh zeitluk in dah hna na hnawh? Hna na hnawh tim cu zeitluk khin dah na au hnawh le na viu hnawh ve? Maw David fapa ka zaangfah ko. Hi cu minung nih tuah khawhmi si ti lo. Bawipa nangmah lawnglawng hi kei ruahchan tlak na si cang. Tiin khin zeitluk in dah Bawipa Jesuh hi na tonmi ruang hna na hnawh? Hna a hnawh hna ti cu fiang tuk cu. Mah ruang cun dawh Jesuh a zultu nih cun hi nu hi hna a kan hnawh an ti cu kalter an ti bak ko. Cun a kan au hnawh lengmang an ti. Bawipa, Bawipa, ka zaangfah ko. Dawtmi hna, nang te na tonmi kong ah hin zeitluk in dah Bawipa hi na au hnawh ve? Zeitluk dah Bawipa hi na au hnawh in hna hnawh, hna na hnawh? Na zulh dawi. Hi bantuk a ton tikah hin te ka pehzulh ti la maw pehzulh ti lo timi cu thinlung ah cun buainak te cu um ve kho men ko. Aw, hi vialte ka ton cang i kai ngol cang ko ah maw ṭhat ko hnga? Ka pehzulh ti la maw? A thinlung ah khin a ruat ko lai. Nain dawtmi hna, Thiang Thlarau nih cun ti Bawipa duhning in biakhiah dingah khin a kan bawmh zungzal. Chim duhmi cu peh ding i ngol lo dingah khan peh ding in khin Thiang Thlarau nih cun ti i ngol lo ding in peh ding in teima tein Bawipa kawl dingah khan Thiang Thlarau nih cun a kan bawmh zungzal ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Tuak hmanh u law zumhnak a ngei lomi kan lungthin chungah cun mu thil tampi um cang la. Hi bantuk kan tonmi ah hin zumhnak a ngei huaha lomi kan thinlung chungah cun thil tam tuk hi um cang la le ti Bawipa Jesuh kha a ṭha lo lei bang hmuh hram i thok khawh si. Ziah hi hi zei ruang ah thlah Israel mi a tlaumi tu hna si lo cun thlah ka si a ti ve bak. Kha tahchunnak ah hika hin ti Pastor Van nang cu zotung na si cu ti. Oh hika hin mi pakhat hna nih a siavan vai ka ro ka tha ba deuh le zaangfahnak ten thla ka cam piak hei ti selaw siavan nin nang zotung na si lo. Zeihmanh kan i pehtlaihnak um lo kal ti selaw Mah minu nih khan zeitindah a hmuh lai tiah nan ruah? Ah, mihin hi maw Pathian rian ka ṭuan hei ti ve. Kan ti ko lai cu. Kan ti ko lai cu. Ai, atu hmanh ah hin te kan chim hna la. Kan nu ah khan Khrihfabu pakhat ah crusade ka tuah le an member pakhat nih khan ai siangma mengku kan pastor pa hi ka zoh lengmang le mi a thleidang pah ko hei ti cu aw zei ka ti le vai vai aw hei ka ti cu aw ka ti le appointment a zulh mi na hi anmah tlang peng lawng te si. Khi tiang man khin a rak ngia mi an um cu mu. Anmah tlang peng le khua le an holh khat deuh lawng te dawh a zulh ko hna cu a dang chawnh ah hin cu appointment ka nei cu cu a ti le annih vial cu tuah ko hna cu oi ti la mu. Kai chim duh mi cu a va sa lai lo cu dawtmi hna minung cu ti khi a cheu cu fale nih holh leh piak kho cangmi zong an um cu mu. A cheu cu ai ti kho bak lomi kan tam tuk ve rih cu aw US ah kan phan lai mu holh ai ti kho bak ve rih lomi khi mu maka an hei ruah tuk caah kin sak lai cu cu te hmanh ah cun tuk aw Pathian rianṭuantu pakhat bak kha a ṭhat lonak le an hmuh colh ko cu cu te hmanh ah cun aw tuak hmanh u law hika hin zumhnak a ngei huaha lomi dirhmun dir ahcun ti hi vai Bawipa Jesuh hi a ṭhat lonak lei in hmuh i thok khawh tuk si ka tinak kha mu. Asiloah mu ah hihi cu ka fanu zong hi a damter bal la lo hi sa ko mi cu cucaah cun lawi ziar ko ning kai fai deuh la ti zong i ti lungdongh i ai ngol mi zong um khawh si. Nain dawtmi hna zoh hmanh u Kanaan minu cu zumhnak a ngei vision a nei. Mu tinhmi a nei vision a nei hmuhnak a ngeih bantukin Bawipa nih a leh hlan lo tiang kha a in khawh i aa zuam peng ko. Amen. Bawipa nih a leh hlan lo tiang kha a in khawh a pakhatnak ah cun ai zuam peng. Ai zuam peng. Dawtmi hna Bawipa kawl ah cu i zuam peng ko. Teima tein kawl peng ko. An ton lai, a hngalh ko, a hngalh ko. Bawipa nih zeitluk duhnak in dah a ka kawl timi kha dawh na thinlung hi a hneksak ve cu. A ka duh taktak maw? Ton hi a ka duh taktak maw? Hi nih hi hmuh hi a ka duh taktak maw? Damter piak hi a duh taktak maw? A fanu hi luatter piak a duh taktak maw? A tonmi harnak hi tawlrel piak a duh taktak maw timi kha dawkaw Bawipa nih cu a kan hneksak ve cu. Mah ruang cun Bawipa kawlnak cu i zuam peng ko. Teima tein kawl peng ko. Bawipa Jesuh nei tlaihmi kha zeitluk harnak na ton hmanh ah cu harnak na tonmi nih khan Bawipa leikar na hlannak ah khan ti na lung in donghter hrimhrim hlah seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeidah a vision si si? Hi Kanaan minu hi zeidah mu a vision si zeidah aa tinhmi cu si ti si ahcun Jesuh ka ton khawh ahcun ka caah hin a ṭha dih ko lai ti kha hmuhnak a ngeih caah khan a pah chih pengnak si cu. Oh, Bawipa Jesuh ka ton ahhin cu ka fanu hi a dam hrimhrim lai. Bawipa Jesuh ka ton ahcun zei paohpaoh ka caah a ṭha ko lai timi vision a ngeih caah dawkaw kha bantuk dirhmun mu ai kham tuk cu tuak hmanh u. Bawipa Jesuh Khrih a fuhnak khan ai kham bak cu aw a voikhatnak le leh lo bak si cu mu cu hnu ah zultu sin si cu mu Bawipa Jesuh sin si cu mu ai kham bak ko cu mah bak a pah chih ko a pah chih ko dawmi na cucaah cun dawmi na timhmi na ngeih cu zeihmanh nih an ngolter la lo. Zumhnak a ngeimi vision a neimi na si ahcun nei timhmi na phak khawh hlan lo tiang kha zeihmanh nei donhter naisai lai lo. Ya Zakia zong si ko cu ta. Jesuh hmuh ka ai timh bakmi si caah khan mi zapi nih an phenh. Mi zapi ai donhter lo. A niam caah khan a hmu kho lo, a niamnak zong ai donhter lo. Mi zapi zong ai donhter lo i thingkung cung kai ko cu. Kha zoh hmanh u. Timhmi a neimi, vision a neimi, zumhnak a ngeimi nih cun zeitluk i ai kham hmanh ah khan an pah chih. An pah chih. Minu zong hi a pah chih. Bawipa Jesuh ka ton khawh ahcun ka ca a ṭha ko lai ti hmuhnak a ngeih caah khan a pah chih. Cucaah cun tuzan zong an dawtmi hna na nunnak ah hin ti Bawipa he nei pehtlaihnak ah khin ti Bawipa rian na ṭuannak zong ah khin ti khamtu tete cu a ra lengmang ko lai. Ai kham tukmi zong na si ko lai na dirhmun hi. Nain na lung dong hlah. I zuam peng ko ti kha keimah lei kap in ti tuzan ah hin ti thazaang pek kan duhmi cu khi Bawipa rian ṭuannak ding zong ṭuan kho lo ding khin ti he tek kham tu khi um ko lai cu. Nain dawtmi hna Bawipa rian ṭuan kha na vision a si ko i nai timhmi si ko ahcun zei bantuk thil na tonmi hmanh in ngolter hlah seh, na lungdong hlah, i zuam peng ko. Amah lam, amah min le amah caan te ah Bawipa nih khuaruahhar in na thlacamnak kha a leh ko lai. Cucaah na lungdong hlah. Bawipa kha caan pe ko. A phichuak na hmuh hrimhrim ko lai. Minu zong nih a caan kha Bawipa a pek cu mu. He tiah dawh a caan pek a au cu aw. He tiah a caan pek dawh a kawl cu kha kha dawtmi hna. Hi Kanaan minu nih Bawipa Jesuh i a caan dawh pek cu. A caan a pekmi kha zoh u a lakka si lo hi. A hnu cu a phichuak hmuh bak ko cu a fanu cu damter piak si ko cu. Mah ca cu hi 2026 hi cu Pathian teima tein a kawlmi si hna usih. Kan caan zong hi Bawipa pe ko hna usih. A phichuak kan hmuh hrimhrim te lai. Cucaah cun pei dawtmi hna atu January thla zong hi ti Khrihfabu nih khan an rak ka sawm ko. An ka sawm ko sinatein te tampi ka cancel hna. Ruang cu ti aw Bawipa caan kan pekmi hi a phichuak kan hmuh hrimhrim te lai timi kha ti ka zumh bak caah hin ah zei paoh siah tu thla chung hi cu khual ka tlawng lai lo. Aw aw December thla in ti December in ti tu thla hi thla hnih chung mu Bawipa hi caan tampi lak in caan ka hmang lai timi biakhiahnak ka tuah. Ka chim duhmi cu dawtmi hna Bawipa hi na caan pe law a phichuak cu na hmuh hrimhrim ko lai. Duhsah tein a si zongah duhsah te a si zongah na hmuh hrimhrim ko lai. A fiang hrimhrim ko lai. Cucaah cun zawtnak le sifahnak na ton zongah na lungdong hlah. Bawipa nih cun ti thluachuah pek ta lo le damnak pek ta lo cun an kal tak lai lo. Pathian lungsaunak cu ri a ngei lo caah hin ti tuzan ah hin ti kan hal dingmi cu Bawipa na lungsaunak kha ka pe ti zong khin ti thlacam ve hna usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. Dawtmi hna kei cu Pathian fa si cangmi nih cun Bawipa sinah hin ti thla kan cam tikah taksa thilnak hmanh in ti thlarau mu thlarau theitlai ti ko si mu aw in khawhnak te hna kan hal bak ding si cu mu tuar khawhnak te hna mah le mah i uk khawhnak te hna mu hi te hna kan hal bak ding si mu Bawipa sin kan hal ding bak si cun pek a kan duhmi zong a si ka zumh i na halmi le pek an duhmi ai khah ahcun ti na hmuh colh ko lai. Cucaah cun dawtmi hna minung minung kan lungsaunak cu ri a ngei. Minung minung hi cu ki kan lungsaunak khi ri a ngei. A sau khawh lo caan hi a tam tuk. Mah ruang cun sihmanhsehlaw Bawipa sin a rami lungsaunak cu ri a ngei lo. Le ka hmuh khawhmi cu ti minu a lungsaunak hi ri a rak ngeimi sisehlaw ai tinhmi kha a rak i ngol diam cang lai cu. A lungsau kho cawk ti la lo cu. Nain mah minu a lungsaunak kha Bawipa sin a rami lungsaunak a si ti fiang tuk. A phi hmuh lan lo tiang kha a lungsau khawhmi kha khakha cu Bawipa sin a rami si cang. Bawipa sin a rami lungsaunak si cang. Cucaah cun minung kan lungsaunak cu ri a ngei, ri a ngei. Sau hi kan kal kho bak lo. Kan i ngol lengmang ko. Mah ruang cun tuzan ah cun dawtmi hna Bawipa sinah hin lungsaunak hal hna usih. Mu a za tawk in Bawipa nih an pek ko lai. Cucaah cun lungsaunak hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cu hnu ah tuar khawhnak le in khawhnak zong hi hal hna usih. Cucu Jesuh Khrih ziaza a si. Amah nih a ngeihmi a si fawn. Cucaah cun hal hna usih, Bawipa Jesuh Khrih min hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu Bawipa lungsaunak rak ka pe ko, Jesuh min thla ka cam, Jesuh min kan hal ko ti zong in ti tuzan ah hin thla cam hna usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. A ruang cu ti Johan thawngṭha del 14 chungah ka min in nan halmi paoh cu kan pek hna lai ti i a donghnak ah mah Bible te kha ti vun kau ta hna usih law. Johan thawngṭha del 14. Johan thawngṭha dal 14, caang 13 in caang 14, Pa sunparnak cu Fapa thawngin a langh khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zeipaoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai tiah a ti. Zeipaoh ka min in nan ka hal ahcun ka tuah lai tiah a ti. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih min in tuar khawhnak, in khawhnak, lungsaunak kha Bawipa Pathian sinah a halmi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Bawipa cungah hin ruahchannak ngei zungzal ko hna usih. A donghnak ah Salm van kau ta hna usih law Salm 31 cang 20 le cang li. Salm 30 le Salm 31 cang li. Oh, cang 20 le cang li. Salm 31 cang 20 le cang li. Bawipa cungah a ruahchannak a chiami vialte hna lungṭhawng le thazaang ṭhawng um ko u. Bawipa cungah a ruahchannak a chiami vialte hna lungṭhawng le thazaang ṭhawng in um ko u tiah a ti. Cucaah cun Bawipa cungah ruahchannak a chiami vialte hna cu ti lungṭhawng le thazaang ṭhawng in um ding kha a biapi tuk. Zei bantuk na ton hmanh ah khan na tha chia hlah seh, na lungdong hlah seh ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah zoh u law Luka thawngṭha del 18 zongah ti khi mu dong lo in ti a zungzal in mu dongcat lawng thla nan cam awk a si timi cawnpiaknak zong ah khan ti nuhmei nu kha mu Bawipa Jesuh nih tahchunhnak a kan lakpiak cu mu zoh hmanh u law dawtmi hna a donghnak ah cun ti kha tuahpiak si ko cu mu. Cucaah cun na lungdong hrimhrim hlah. Bawipa nih amah caan te ah khan an leh ko lai. A lo tlau lai lo. Bawipa sin i na caan na pekmi vialte, na thlacammi, na rawh ulhmi vialte hi an lo tlau lai lo. Amah Bawipa caan ah a let 30, a let 60, a let 100 in Bawipa nih zunnak caan ṭha an pek ko lai. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile thlacam.